ekituda konte bana mwisuke yaidinda mwisuke yo mukituda cha Baba FM Baba Radio nkani Baba Group of Companies bana mwisuke yo munga mwanumirwa Moses Grace balieku Baba we bali ona lebo bali kutegeka kituda we bali ino nti abantu banumirwa era ni mwabagagizi mwe bali kujja kuwagira Baba Media Group of Companies mwe bali ino abakozi ba Baba FM Baba Radio Baba TV jakuwe bazanti mwe bali mwena tujja kusobola kumena mulala kumuki mulala mwe bali kubeere kuba walala mwatambuze kituda konte ekituda kitubwe kyatambwire tyama nkumenere mukuku kyabere successful nti abagizi baidi bakola ki bawagira ndira kikali kutopuwe manakinga nze nga teacher but niko naba menere mukuku kyabere successful ayeri ebitagire buki bulungi abasada botuna okubasasira bakowa ino abakozi ba Baba so tubatunenya yaki mpola ate bona baba ku order from above zo lwakitegeire nekayikana nebera ku stage awo neti yamira nalingirira nga buki bulingirire bana bayire ndinti banu bana ife betu banabo bakozi ba Baba Muzei Kabyanzo bano ba Muzei Kaliowa badije wiki badije salufabo bashamulavu ngani dinti na bali kukola buli kukimu ku program edabe mbyukwemba bana babasada mubasasire tibategeire nako ibintu babakubenga bukube tayono abasada tubasasire cyatuse kisere ibintu byabazito waku Isa wogere Isa ngalwa ili program era datambula bikimirala but enege chutijja kukyogera kukakire kuba mwena mwategera ino ine show ya Baba mwakitegeire buki bulungi ya kyono ino bo ayo bakutambuza bulungi ebintu byaibwe yenga bakuba tona ali kwira kono luva kono era nga aye e group ya ali eno lwatu sira mwategera yayo ino ine group ya ali eno lwatu simwategera yayo ine kifu cha Baba tibenda tukuba kwaireka tubakobense bategere mwategere ya kyono ine era gobaga bayira wategeire wobanga endongo ogiringirire bulungi kategera yayo ino ine ekivulu kya Baba ate bene nimwe mweretereza ku abantu abo kachibatuke Baba FM ekibula kyabe kirungi but program tumwagirire nga ku ebisere ebindi kyova bana abana abandi bali bamaliriza bali mu kugwa abembi abasinga bongi bamaliriza bali mu kugwa Wochi nti bayemereire ino nti omwe byatuse kusaaga tugeze ku ndala 12 ariko mba kusaaga mwenda munana nti ebirowozo byaimwe abasinga abaifa abasoga tubita kuba Kampala woya bayi nti ate fa be Kampala batubona ino bule tukali ni excitement eyabe Kampala obona bana abembi abeka kawano muwayemba olwemba lulala kuboti abembi abeka olwemba lulala oje but twawuwa ino nti kabiri eri yabayenzo okuno nanga ekivulu kya Baba bana bakube bibandi bano baaki abakube bibandi kuba oidinga babo nange bibandi bakubaba ko live band munansoniga but ebibandi bino tubikaina mugaso ku generation ye yaife generation ya TikTok Allah abo babo ne bwanga Baba baifa Baba baife bakaina mu bidongo bamama baife aife generation ye yaife ya eyankumi 2 eya 2000 papa kale lukumirwenda kutandika lukumirwenda chenda na munana lukumirwenda chenda na mwenda edo generation yedo muleka kudika kabandi bana abe bandi bano bali kujja kubononera ndikuba kobera ba blood abe bandi abo abantu benda kubonane bembi beyibwe tibenda kubona eyo bibandi bantu bakowa ayo lukisero mwembi ali kwemba kuba bibandi okuba bibandi ganga mutabireta bikomeye idinda bwimwe Baba bibandi bino era imwe ready yedi kula kukutegeka mutera mukuleta bikuleta abantu bibandi bakowa abantu bakowa bibandi bantu benda kubona mwembi gaba kamilioni yabembere yejire gaba palasa ayembe gaba ali skin gaba land soldier ayembe wabasidiki ayembe aje bandi era abantu bakowa tibona mugaso gwe bibandi ebyonze malira abantu ebiseera
bona beyeta bajibe bakuba mabala tubenda mude tubasayininga mu Camp David mutukubire baba bibandi abo nakandi akaletera ekitubba okwenda okwononeka emizindalo kino buzibu ki saundi eyo bateka asobola kukola bulungi mu Jason nige ogwira ku omwaka mutajiga chance kisaundi kyaimu ekyo omwembi akwina stage oyitula sound tichagwira ndikumembe gabusoga bonka nabembi abe kampalera batusenga nga emizindalo tijiri kutegera obo kitegera baba FM ekituda kyabayire mirembe mirala but bemwapataninze nababo bemwayenze okukola nabo bayenze kubayitira lina lya kitudda ekituda ekituufu kitebo kidula but bamupataninga nabo bano nabali kujja okubononera ekitudda ekyo mbaka kasa Moses Julius baliye ku honorable mugeyi gatiti lwacho pataninga nabo abantu twali kutukirira bembi mbuza twali tukirira bembi abakozi ba lady yawo bonabona muzeyi kabyanzo tusobola kutukirira bembi kuba yiwomaze mu industry emyaka mingi osokaire Kampala oidi yebusoga bo awali kuba ande bash abembi abo bakubira amasimu okuba kupira ne badaimwe kuba radio timusobola kuba bona DJ wiki ezamwe embi ga Kampala atamwidi timusobola tukirira bembi bamupataninge nga nabandi abe Kampala okwide nokutudoga ati igula vitatuse yayimba ngabana abasoga kyabaleteire okugwa kuba abana abasoga ekisoka kyene batusawo esaga nga dikali bali endala yeyira mu yabaluma alusa abana abandi balwire balusa omwana ayimirire okuva kusaga 12 olukumu okwemba saga mwenda olukubanga mulina excitement yabe Kampala mulina excitement yabe Kampala ebindi bino tubyogera mwakubambo nze ndakubakobera amazima ekituda abo abakoza bababa tibabere nabo ki but bano bemwapataninga nabo bano bemwe nokupataninga nabo Moses Julius baliye ku honorable oli musada mugayiga abana babo bokoze abo bolina abakola mu media yabo mbaba group of companies basobola okutusa kwa abembi nige mweno oli musada mugayiga osobola okutusibwa kwa abembi ja ku kalenda gimagana ni DJ wiki yakokolagana nabo abembi emyaka ejigire 10 plus 10 plus ngali kolagana bembi abe Kampala mingi dati nti abategeke ku celebrity night si DJ wiki tosobola kunimba oti DJ wiki asobola okulemerera okutusa ku mwembi ina gwobo yenze mo pataninga nabo pataninga n'abakozi bo abo boli kupataninga nabo bali kukwononera ekivulu kyo bali kuyita ekitudda ekituufu